Nyob zoo, raws peb qab mus saib, peb hnub no ces peb xyeej lawm peb tseem yuav mus saib tus pog hnub peb ntxwb, khaws khaws cov kab kuev uas nci nram cov kuev los na cov phooj ywg na. Leej twg raws peb qab mus saib nws nyob rau qhov twg os tus pog. Mus saib nws nyob rau qhov twg na, tsis tau pom nws nyob twg lawm, tsis paub nws nyob twg. Tam sim no ces peb tuaj txog lawm, peb coj nej mus xauj saib nws nyob twg. Tuaj txog lawm, nyob rau ntawm no. Tuaj txog lawm, tuaj txog lawm tus pog, nws nyob lub txim no. Tus pog tsis muaj tub tsis muaj ntxhais ces nws nyob lub txim ntawm no na. Nqa tau ib qho khoom tuaj pog. Koj nyob leej txiv luaj no li? Leej twg ua koj nyob lub tsev na? Leej twg ua koj nyob? Lub tsev leej twg ua koj nyob? Lawv pab koj mas koj ua koj nyob. Pog nyob lub tsev tseem nqaim li no xwb. Nqaim nqaim, lawv puab tau xev tuaj saib hab lawv puab ntaus hu neb tuaj saib puab tau puab tuaj ua no es taab tsis tsis paub. Nram hu nws tuaj saib, lawv tom xav tuaj saib. Yog thab txaib mus hais lawv puab ne tuaj. Thaum no txaj lawv puab ne coj ntxaj coj txhua qhov tuaj. Lawv coj ntxaj coj txhua qhov tuaj pub koj yom. Puab coj rau hu ntxaj ho, puab coj kaum vam txaj. No ces tus pog nws nyob rau lub tsev zoo li no xwb. Tsis muaj ib yam dab tsi, muaj tuaj cov txhua yam lub tsev thaiv li no xwb, tsev khoob. Me nyuam tsis muaj tus li, ob tug ntxhais los lawv tseem muab nyiag mus yuav xua thiab ces txhob nws tuab tus, tsis muaj tus tub nyob twg li. Es yawm yawg tsis muaj kwv tij los lawm? Kab yog, hais tus yog txheeb nrog yawm yawg ib niam txiv yug los? Nkaj yawm yawg, tus yawm yawg tus kwv nrog. Yus tsis muaj ib tug tub li los? Es koj ne, koj tsis yug tau tus tub li? Yug tau tus hu plaub no tag pw xwb tuag hab. Ces no ces tau rau xyoo no ces hab lus lawm. Tub peb xwb kwv tij nyob tes luag na ntej na tas. Ua koj qhov no es koj txawm txeeb los nrog lawv no nyob, nyob tas muaj mob muaj nkeeg tej ko cas? Muaj tes hluas zej tu hab lawm. Hauv no lawv twb tua tsis tau txhaj no, cas ua lawv tua tau los lawv tua tsis tau los na hauv na. Paj tas txuj quaj tab quaj na mas, paj tua tug nyuaj quaj lawm na, quaj lawm, ua tiaj pob teb tug tid tas, ib me txiv koj cas kuv quaj li tas, yog pog yog tus ntxhais tuaj pog yog quaj. Ob tug ntxhais mus yuav suab tag lawm. Muaj ib tug txheej kwv txheej tij li, muaj tus tub yuav tau ob tug ntxhais los los tseem muab nyiag mus mus lawm, nyob tau ib tug ib li ho no ces luag pub rau nws nyob li. Ho no ces tsis muaj av nyob los nyob luag li av lawm. Cov no ces luag pub rau nyob luag ua lub tsev rau nws nyob no. Tom rau nws saib nws lub tsev luag twg, lub tsev txais luag kiag lub xyoo qaib, cov pob kws twg no los puav leej luag li av, tej av no luag li tag nrho. Nws lub tsev txais ib lub no tib tias yog cov Hmoob tej no tsis saib nws tsis muaj tus tub tus ntxhais nyob teb chaws no, lawv tsis muaj tus tub, yus tsis muaj tub luag pab nws ua nws nyob li. Txom nyem tshaj plaws na, tseem ci ci tawv thiab mus ua tsis tau hauj lwm. Nws txawm yog mob ob txhais ko taw, nws ci ci tawv, nws mus qhov twg los kuj nrog pas tuaj tawv tuaj tawv mus, mus tsis tau sai thiab, txawm twb nrhiav tsis tau ib daim nyiaj txiag coj los yoom li thiab. Luag kwv tij phooj ywg yog nyob hauv no no ces leej twg pom no ces pab chia sẻ hab pab xa mus saib puas muaj leej twg hlub txog nws. Nws xav thov kev pab los ntawm kwv tij phooj ywg leej twg xav hlub tshua nws no ces pab maj ib ntxwm nyiaj rau nws es nws tsuas ua ib lub tsev loj me ntsis nws nyob no tiam sis ua ces nws twb ua tsis tau ces yog kwv tij phooj ywg pab maj ua xwb. Luag tom xav los tias luag xav pab rau nws ua no tiam sis luag twb hais tau ib xyoos tsis tau ua thiab no. Nws nyob lub tsev me me li no, tsis muaj av nyob ces los nrog tus nyob nrog tus nyob, nyob nyob mus nyob hov, mus nyob nyob mus nyob hov xwb. Nyob nyob nws rov los, luag txawm khaws, luag txawm pub, luag txawm kuas nws ua ib lub qhov chaw nyob rau ntawm no ces nws los ua ib qhov chaw nyob rau ntawm no. Lub tsev nqaim tshaj plaws na, kwv tij na. Lub tsev no ces lub tsev yau yau li no xwb. Lub tsev yau tshaj plaws. Lub tsev yau yau xwb. Nws ib tug xwb tsis paub xyov muaj mob muaj nkeeg puas muaj leej twg mus zov nws tej ua cas tej. Txom nyem tshaj plaws. Txom nyem tsis muaj tus tub tus ntxhais li na. Tej ob tug ntxhais ces tseem nyiam yuav suav txom nyem tshaj plaws na. Tseem ci ci tawv tseem mus tsis tau kiag. De tau tsawg hnub lawm yog? Nyob lub tsev me me li no xwb. Muaj ib txhia tseem ceeb thiab puav leej muab pub rau nws nyob. Cov phooj ywg, de ob hnub tau npaum no, tsis muaj tig hlub ua cas txaus noj, cas txaus pog noj. Nyob lub tsev nyob zoo li no, tsis muaj tsis, lub txaj zoo li no xwb. Tej lub meb kua no thiaj yuav luag pub hmuas xwb. Txaj tes yog tiag tiag tib txim li no lam pua lam tw xwb twb yog kwv tij phooj ywg pab maj ua xwb. Tib txwm yog nws ua tau na, nws tsis paub ua thiab nws ib tug pog niam tes nws ib tug pog tes nws tus yawg tuag ntxov ntxov li tes tshuav yog ob tug me ntxhais tes kuj raug luag muab nyiag mus yuav Suav lawm ho nws tsis muaj tus tub los nrog nws nyob li. Xyov thaum zoo ces nyob tau ho yog thaum muaj mob muaj nkeeg ces xyov yuav ua cas. Tsis muaj ib nab nplej lawm, qhov no ces ib nab nplej li. Qhov no ces yog lawv huv cov ntxiab no ces twb yog hauv tom huv xav los pub, huv txwv zos mus hais tom xav, tom xav pub, pub nws noj xyov nws noj tag cov no nws yuav mus nrhiav qhov twg los noj lawm. Yog koj noj tag cov no no yuav cas? Noj tuaj yog ko lawm. Tau, hauv no lub hli tag tias tshuav plaub lub hli los. Koj nyob peb mus tsev, nyob, caum peb thaum no ces peb yuav mus tsev lawm. Muaj xwb tseeb no ces leej twg caum peb, peb tau tuaj, peb li tau tuaj saib pog, tau tuaj thaij rau pog rau nej saib, pog lub neej zoo li cas lawm. Tam sim no ces caum peb qab xwb, peb ces peb pom tag tsis no xwb, peb ua tau, peb tau saib tau qhov li no xwb peb yuav mus lawm. Nyob peb mus, muaj xwb tseeb peb rov tuaj. Peb mus lawm, muaj xwb tseeb peb rov tuaj thaij rau nej saib os. Tag kis no ces mus rau ntawm pog lub tsev no. Peb mus tsev lawm. Tag kis ces phem tshaj plaws. Tag kis zoo li no xwb, zoo li twb tsis muaj zos nyob, tsis muaj zos neeg nyob li lawm. Sawv daws caum caum peb qab thiab, pab pab peb saib es peb thiaj li nqus mus thaij rau nej saib os. Peb thaij txog txij no xwb ces peb yuav mus lawm na, lwm sis muaj xwb tseeb rau kiab puav tej peb tau li txhob thaij nej saib.